Yah. So a real plate a mek and show now, so 'cause everybody consume already. Festival and chicken, yuh know? Yeah, that is it. Chicken back. Watch it. Curry chicken back. Nuh get no better than this. The leverage. Now the leverage, yeah. Now the leverage. Now the leverage, yeah. My dog got the leverage. Alright. Well, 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 a di leverage, yeah. Hear mi a seh, a Leverage Nation. Welcome back to Leverage Boss TV. Yuh done know seh yuh boy Eclipse, AKA Leverage Boss, and today yuh know seh we have some outdoor cooking, yuh see mi? Fried chicken right now. We a go and prep it up right now. We have a chicken. I have that thing here. Who can tell mi what this name? I know, no, no, if it, yuh see dem peel it deh already. Something like that, and dem seh, yo, who can name this? We nuh memba weh it name. But yeah, that we a go use and fresh name up, yuh know. Now we have two chicken and we a go just chop up badly, so yuh know di badness, yuh know. Just check in and watch weh a gwaan, yuh know. A di leverage, man. Yeah. So we a just do him, we nuh know if we a do him with it yet. We find out how we a go do it with, but yeah, man. That a that, man. And we a just cut him up. Yeah, man. That a leverage. So anytime we get back, yuh know, see weh a gwaan. Back at it, Leverage Nation. So yuh done know seh we deh a mek di chicken a thaw out. Take a look. Mek it a thaw out right deh so. Alright now, we just a big, how much pound this? I don't even remember, but each two a dem a 14 pound. So we just a cut it up. So I guess, yeah, 7 pound each. Two seven 14. We dunce, but we nuh so dunce. Yeah? Yeah, man, Leverage Nation. So right now we a just cut it up and then mek it go on to cut it up and then get di prepping start, yuh know, and season up. So, yeah, man, watch di process, man. Yuh know how thing go. Yeah, lock up this round three. Yeah. Be a fat. Want it check now. Cut him up, we fry him up, yuh know. No, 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 no. Yeah, man. How di dem thing yah so big, mi can't even see joint. When mi hear him a kill him, when him kill him, mi seh, "Jesus, seh mi nuh kill out dem, di big old fowl deh down." Oh, I broke it, broke it, so, okay. Makes sense. Yeah, man, Leverage Nation. So we a just go and cut it up and we get back to yuh in a continuing process. That's it. So that a leverage. Yeah, so what then? Finishing up the cutting. Cutting and cleaning. Yeah. Pon di jelly dem, jelly tray. Right, I eat one if one chop. Poof! Suppose yuh place one a dem. Place this underneath di tree deh, just hear one inna yuh head top. Process. Yeah, Leverage Nation and di process, yuh know. Start cut up di chicken and go down to work. Yeah, man. Just a go and enjoy di place, yuh know. Outdoor cooking. Dat deh big bounty deh so, round deh so. Yeah. Show up! Show up! Yuh see if yuh can have wire yah weh yuh can wire piece pon it, bend it and wire it pon it. Dat just tear it down. Show up! I got you. Whoa, watch it! Yuh tired already, yuh know? Cyaan tired already, man. Go on. Jump on it, yuh know. Yuh need nine seat split deh fi yuh already, man. Bamboo, bamboo. Yuh get twice a dem. Eh? Yuh get twice a dem. Dat yuh call freshly picked. Yuh nuh work fi nothing. If dem pan a wire, yuh know, yuh can tie on pon it, and dat just haul down di, haul it down. So mi look fi chop, yuh know. Yuh see if dis a dem up here? Yuh see if dis dem up here, and yuh bunny wid little soup and dat. Full. Thank you. Wet seh slidey. That is it. Kaka, yuh see mi have one inna, yuh see one yah too, yuh know. I have one too. All mi haffi do cook gi him a morning time. Cook some heavy food gi him. Cook gi him a morning time. Cook some heavy food. Don't forget. Oh, there's a chicken back here. It's not the flour, yuh know, I think go. Ready for the chicken. Coat it off in there. That is it. Money no, man. Yeah. Get your fire. You can't put. Yeah, see the man, oh. Oh, that way you see them. A fry, a fry dem yah too. Yeah, that curry. That supposed to go to the Dominic. Yeah, you need a fire. Eh? You want a fire too? That's how maybe I want to cook chicken. Yeah, man, burn it, man. Mi hand mi a burn up. That about burn it thing, seh mi hand a burn up. Yeah, that mi a seh yuh finger. Burn it. See? See, the Leverage Nation. Ah, yeah. See, the Leverage Nation, we a get it started. Yeah, man. A get it started, yuh know. Wood fire, fry, we a fry up the chicken, yuh know. Yeah, everything a prep up. No, the, yeah, and fish salad. And the oil. Starting. Pepper and the onion in there, yuh know. Huh? Yeah, man. Yeah, man, we have another one that can get. Leverage Nation, see it yah. First batch a go in. Right. And him so bossy a tek picture side a di goat, and di goat a bossy. No can hold it. Yeah, man. Yuh nuh know how I That is it, Leverage Nation. So we a get back to now. Yuh done know, Leverage, we a fry. Cook up a outdoor cooking, yuh know. Give unu di clips of everything, yeah. Alright, Leverage Nation, see it yah. Chicken a fry up. See dem, man. I don't want to turn. Well, French fry though. Sister. There I come. Mek it gwaan stay. Mek it gwaan stay. That's a no. Disgusting, man. Fried chicken. Yeah, man, it's getting there, it's getting there. Yeah, Leverage Nation, it's getting there. Fried chicken. Remember fi a chicken back. Mi nuh use oil cook chicken back, yuh know. Yeah, yuh know weh ting go. It's getting there, yuh know. We just deh a whole a vibes, yuh done know. How mi, how mi? Really? Yes, man. It's getting there, Leverage Nation. Curry pon it. One a dem. See that, man? No. We just did go and set aside for this, how we go with the curry. So we curry now. Put it too low to the fire, you know, boy. I put it in back again, we nuh want it to burn up. We nuh do burn curry. And if yuh did remember seh everything back, mi nuh put no oil in it. One up cover it, man. All right, all right, all right. No, it's very strange. Yuh a go start. Yuh never see it, eh? Like yuh enjoy cutting up the fire stick. Yuh nuh want no flour in there? Want two dozen flour. I don't know what my festival name. A festival a mek. Mi a wonder, I know mi. I want mi. I want mek. Yo, how this go? Dominic, take a light bill, water bill. How this go? How that go? Nuh fi hear this, Dominic. This one a fi yuh, no? I actually. Which one a fi yuh? Rum? Water. I want to look clearer. Do that, let me see that. I want frighten that boy. Rum. Yuh want nuh do nothing? Yuh want nuh do nothing, man? Eh? Yuh want nuh do? You wouldn't be the first imagine coming in your presence. Me? Never see it. When yuh come, come introduce. A rum, no, a rum at all. Yeah, baby. When yuh come introduce dog to yuh, man. And that no, I wonder too. That's it, oh. You hear us. One up there already. No water. People, yeah, people, other people, man, a common dog, man. Yeah, okay, right, right, right. No, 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 man, reason with the boy. One is enough. No, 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 no. Anybody, man, yuh have anything weh yuh have, yeah. All Melanie, man, yuh have that. Yeah. Dog, yuh have. I got more than, more years than you, dog, man. Yuh have anything, adapt to the needs. I got more years than you. Come. The driver say bicycle back is back. Long time mi had a bicycle deh, though, yuh know. Yeah. From mi a pickney, yuh know. Yeah. Long, long time, yuh know. Yuh know, come a, him ride go a south everywhere go sell dasheen. If yuh go nowhere a south, a dasheen, man. Dasheen, man, yeah, yuh know, like, yuh know, like, myself, I don't say something, man. Yeah. Anywhere up deh, dasheen, man. Oh, yeah. Dasheen driver. A who dem call dasheen driver again? Yeah. A nickname? Yeah. A di name dem call dasheen driver? Yeah, man. Yuh know what happen to him? Yeah. Mi nuh waan get trouble. Let mi tell yuh something, man. Mi train America and Jamaica, I tell yuh anything. Dem seh anything we can up, we can kill, shoot. Yuh know that? Anything we up here, yuh know the boy. Yeah, take out the second batch right now. Ooh, yeet. I know everyone never take out some of dem. Yeah, we just gonna take out some right now. Yeah. Yuh can't lock it. Yeah, go big. We a go, yeah, go. Yuh have it go. What, man? I try your meat. What kind of cheese, man? It's a meat. Nah, cran water, grape cran water. What? Grape cran water. Yo, man lie nuh, youth. Man lie, youth. Man lie. Watch out now. Who day mi and the man a par? And mi a tell the man seh, yo, how mi adjust myself and seh mi go out. And mi and one gyal a deal and find out seh a bash a heavy. Yuh think him can a walk out to 100 man inna dance? One place mi haffi stand up. A lie, yuh know mi a yuh go out. If mi ever, I give a ears that. Mi seh, bredda, okay. Tonight today I want party. Next night time I want other somebody. Next night time I want other somebody. Where yuh go, mi a go, him can come to that. Respect, even if I just see your time. Just see the time. Mi nuh have no time. Time nuh wait fi no man. Yo, mi a bed any hours and the man dem call mi down there like a mi a monkey. Tap mi, tap do it. Nah, anytime mi a go, man, I can take out the two bike tire and put it down. Take out the engine, man. No, man, mi know what fi do, man. The engine can, mi can jack mi foot in and make the engine get out. Mi a carry down one bicycle. A long time mi nuh ride bicycle, yuh know. No, sir. No, no, no. Yuh know seh as much as yuh deh so, when yuh ride bicycle over hill, yuh knee, yuh haffi go off a it. Yuh knee tired, bwoy. Oh, man, settings dem deh, man. Big giant pains. No, mi seh up a my yard dem, yuh see big and thick as Sammy big. Dem nuh fit like mi, nuh, Biggs. 'Cause when Sammy come up a mi yard and carry up sitting and him a struggle. And mi up and down, all borrow mi have to go over that load. Well, right now. Same chicken back weh we a refuse, yeah. Oh, I'm here, man. Oh, chicken back. Where's the wood? Oh, yeah, tell me. You like it, yeah. Fire dead all night, man. Yeah, sleep up. Hey boy, how yuh have take out and A money. Mi did take out it without yuh know it, dawg. Weh di yah money? A nuh money. Yuh see ya? Ready? Hmm? Not done, man. Wait, wait, yes. The oil dry out. Yuh want? Dem feel like. Dem want spin over more and catch. Yeah, man, by the time come off, it catch color. Dem done, man. Watch it. No, dem want catch color. Dem want catch color, but Just strain it and take out. Chicken back and banana. We still a wait pon it, Munchie. Yeah. Still a wait pon it. Mi a go change di oil when mi finish pon this. Change di oil pon dat. Yeah, man. Up from early a do this. I'll put it back as the Take off that part now. Done know. We a show yuh di finishing product when it done. Memba fi like, comment, share and subscribe, yuh know, people. Right, Dominic, tell dem bout Leverage Boss TV, yuh know. Leverage Boss TV. Right now, Leverage Nation, we just deh yah a gwaan easy. Chill back. We deh inna Senti, yuh done know seh we a do di outdoor cooking, yuh know. Fried chicken, curry chicken back with banana and other stuff. Yuh see mi? So we just a waan all a vibes and when yuh see yuh pray, yuh done know yuh leverage, yuh know. Always memba, yuh know. We a come lock di globe. Yeah, man, a bill. Deh wid di dog dem. Deh wid di dog dem. Bring it back round. And we just a build. So yeah, man. Dat a dat. We check in back when a finishing process. Yuh see mi? Yeah, leverage. Wow. This is the chicken batty boss. Give dem one. Mek him get dem. Devon, get di banana. Yuh see, have two pieces. Yeah, it's the same. How dem a start consume before di pot done. We have to taste everything now. So, how it a gwaan so far? Taste up, everything up. Yeah, eat piece a chicken batty deh. Nice one. Why? This is the other man that is eating before the pot is ready. Sir, can we please get your opinion on the things that you're eating? Thank you. What happened? Let me just buy something. Yeah, recycle the bowl. Chicken back. Green banana. Recycle. Yeah, Leverage Nation, we deh yah finish up yah now. But dem start consume before it even officially done. But this a it, man. Yuh done know. We have the fried chicken right here. Marvelous, delicious fried chicken, a fry. Oh, who memba bag juice? Yeah, man, chopper. We have some more a fry. Yeah, man. Chicken back dem going out already. Yeah. Yes, sir. Shell di chicken and chicken back. Yeah? Festival. Watch it, man. Done. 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 I know. Weh yuh seh? It done already. Bad. Finger licking good, boy. Yeah, man. Yeah, man. Done know. When I get my final verdict, I know mi nuh consume it, yuh know, but mi a wait. So, yeah, man. Weh food go? Weh deh? Deh so. So it go? Active, man. Active. Alright. Weh yuh seh? 10 out of 10. 9 out of 10. 9 out of 10. A dat yuh a give Munchie? Better go find some. No, interview Big. With the bone. With the bone. Big seh crunchy. Bone alone. Watch it. Big seh 10 out of 10, man. Pot gwaan, man. But all now mi nuh consume, so unu a see it. But always memba fi like, comment, share and subscribe. Yuh know weh leverage go. Yeah, man. We just deh yah a gwaan. Wait same way. Chicken nuh finalize. A last batch this still. Yeah, man. Alright, so one real plate yah. So one real plate yah mek mi can show unu, 'cause everybody consume already. Festival and chicken, yuh know? Yeah, that is it. Unu a see my plate afterwards, but I gave her it. But mi know seh it bad already, 'cause mi kinda, camera inna road, mi kinda do a likkle. Yeah, man, yuh know it go, but yuh know it go. But I would have problem that Alright. Say, make him That's where yuh have to go. But if him ready this morning, him can't come back tonight. Yeah, mi a come up. A him call. Yo. Look, tell di people dem seh, mi seh mek sure yuh tek picture a di vehicle before yuh rent it. And dem man deh a general, yuh know, man, sir. Big woman seh dem How human being stay so? Jesus Christ. A one crap weh pon him, one seh yuh crap, and him seh crap. Dem mek sure yuh tek di picture a it. Bwoy, how dey? We get a joke about our cousin keep on dancing. Go a beach. Get a lobster. And yuh know what I do. Go fi 'cause di rain fall. Friday night. Yeah, we watch a man, yuh know what I do. See that di 4:30 going to 5, one inna di sleep. Catch it, B. As 6 o'clock and one just seh, "Just a come, yuh know, man. Just a come, yuh know." Yuh know what I mean? Yeah, yeah. Right over family yard. As little man, then yuh know, so rest time now fi sleep. And like him just a come. A morning, yeah, man. Like him seh, watch di crowd, yuh know, if I do, I go give back whole liquor now. What? Mi hear mi tell yuh seh a morning, man. Yeah, so they a build di dog. Him call mi just a while ago, and mi a talk to him. Eh? And him tek it. Aye. Him come give mi a hand. Rotted, man. Yeah. Where am I pull it? A Jamaican lifestyle. Push it. Lift up, yuh know, lift up, yuh know. That man, if yuh push it, 'cause when yuh can't say Stunt, stunt, stunt. No, no bother, no, man. Stunt, yuh know, man. Yeah. Yeah, right now, Leverage Nation, I get my play. This is a final thing. So before that, remember to like, comment, share, and subscribe. Yuh know di Leverage guy, yuh know. Yeah, man. So right now, we a get some our festival and thing, 'cause dem we do it inna di kitchen separately. But we just deal with di chicken and di curry chicken back out a door. So yeah, man, I just sample everything. Just, yeah. I know no green, green. Sorry, sorry. That time. Well, no, come on, no. That is it. Alright, that is it. Everything. So right now, go for the fried chicken. Yeah. Can't jump on the bus. I just said it. Yeah, man. Don't watch. Don't watch the location, the presentation. Yeah, true love, as mi seh, yuh hear early we a plan. Whole heap a chicken right there. So yuh see it? Yeah. Well cooked. We just want sample a little part dem first, yuh know? Get away. Yeah, man. Right now, I do whole heap more than this with chef up, but just a wait till last now. So right now, we a get some of the curry chicken back. That's how it sounds, so. Curry, I tell. Man, yuh have to enjoy life, you know. So, Devon, Dem shell it. If yuh just like, take care of one life we have, brother. Enjoy every day. We just a go and run one right now. But mi a go fi seconds, yuh know. When yuh hear the man dem call and seh, "Ah, don't get it." Come back, that was good. That was good. That was good. Yeah, everything you can see it there. Watch it there. Oh. Yeah, man. Man seh him hear, man, him shock, man. Yo, him sick, man. No. All him pressure. All him pressure go. All him pressure. When we go down the next man, and the man mash up, man. You tell Bad. Wash him, man. First of all, baddest thing. Taste it. Chicken, yuh know. I mean, tell them, yuh know. Somewhere there. For fried chicken have a different taste to it, yuh see mi? Mi nuh know, 'cause if a the outdoor hour, but it have a different taste. It bad. Delicious. Fi di people dem weh nuh know weh bad mean, Jamaican tend to seh bad when something good. So it's kinda, yuh know what I think, but it's basically delicious, yuh see mi? So yeah. Curry chicken back. Watch it. Curry chicken back. Nuh get no better than this. So, and yuh man call mi today and him not even seh to mi. How di band deh a go? Yo. Check yuh change di band, man. No, can't change. Di flavor inna this curry chicken back yah. Baddest thing. Yuh see mi? So, mi a finish enjoy this. And just thanks fi watch di video. Thanks fi di support. Yuh done know yuh leverage. Like, comment, share and subscribe again. Yuh done know, leave di comment dem, man. Subscription is free, man. Just subscribe. Yuh done know, to yuh YouTube channel, yuh see mi? Just do di right thing. Dat a leverage yuh out here, yuh see mi? So, we see unu on next episode. Yeah. Leverage. Yeah, man, big up di official French chef Munchie, yuh know. See how they. Hey. See how they.